Alum bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ, ta ƀuh ră anai ƀing Yuan anai lĕ ñu rŭng răng, ñu dơ̆ng ngă dơ̆ng tơ ñu pô. Yuan yua hơget lĕ kơmơi brơi ih sem lăng kơ ƀuh rup kơ bruă triă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, pơ ñu pơngă dơ̆ng kơ ñu pô. Anŭn lĕ sơkai Lưu Bình Nhưỡng anai ih ƀuh bruă kơ ñu lên án, leh dơ̆ng chỉ trích ñu, ƀuah ñu mă bruă ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn. Hiư̆m pă, ñu lui mơ̆, ñu lui khă dah Lưu Bình Nhưỡng hmâo đảng, đảng viên, leh dơ̆ng tăp năng, ta ƀuh tơ ñu mơ̆ng quốc hội, mơ̆ng trung ương, ăt tơ ñu dưi mă mơ̆. Yua hơget ñu mă, ñu mă lu mơneč ñu kiăng mă, ƀu djơ̆ ôh sa mơneč ôh. Ñu ngă tơm tơlơi anai, tơm tơlơi adih ñu kiăng pơrai hĭn tăm ih hlơi pơkơdơ̆ng kơ bruă kơ ñu ngă. Anŭn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu hmâo trừ một ai ôh, ñu kiăng pơrai. Yua anŭn mơi brơi ih lăng lăm lơ 14 hrơi tơm dih hmâo mă tơ ñu. Anŭn akŏ ñu čih anai. Công an, do ông Lưu Bình Nhưỡng bị khởi tố bắt tạm giam ngày 14 tháng 11 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can như sau để tạm giam, lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Lưu Bình Nhưỡng, sinh năm 1963, trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội để điều tra về tội cưỡng đoạt tài sản. Yua anŭn tội cưỡng đoạt tài sản anai lĕ ta ƀuh hiư̆m pă. Quy định điều 170 Bộ luật hình sự nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Anŭn sơkai Lưu Bình Nhưỡng ta ƀuh wơ̆t kâo pô wơ̆t lu ƀuôn sang ta dah ta kơsem lăng sơkai Lưu Bình Nhưỡng lĕ chỉ trích kơ bruă tăm yơh, kơ bruă tơ ñu hăng đảng trong nội bộ ñu ngă ƀu djơ̆ ôh. Leh lŏn ala ană ƀuôn sang anai. Leh dơ̆ng cán bộ giao thông, leh dơ̆ng ƀing tham nhũng tham ô. Chỉ trích ƀơi trước quốc hội lĕ trước cộng đồng ƀing ƀuh bruă mă anai lĕ ñu chỉ trích yơh. Anŭn ta ƀuh mơ̆ hlơi pơkơdơ̆ng tơ ñu, khă dah ñu hmâo có chức có quyền tơ mơ̆ ăt ñu dưi ngă mơ̆. Anŭn mơi pơdah anai brơi kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Ră anai ƀing mă bruă kơnuk Yuan. Leh dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh, brơi tơ ih ƀuh. Anai đầu sỏ tơ ñu tăm ih sơkai Lưu Bình Nhưỡng anai. Chỉ trích kơ bruă ñu ngă ăt ñu dưi mă mơ̆. Dưi khám xét, dưi thu, dưi nao krư̆ mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn tơlơi ta pơmĭn lĕ ƀuh kâo ngă bruă prŏng anai, arăng ƀu hmâo pô hlơi dưi ngă kâo ôh. Hmâo ôh. Lưu Bình Nhưỡng anai dưi dŏ mơ̆ng quốc hội anai. Dưi chỉ trích, leh dơ̆ng kiăng git gai kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơpul mă bruă. Samơ̆ ñu dưi mă. Hiư̆m pă lĕ ta ƀuh tơlơi anai. Yua anŭn ayŏng adơi kơmơi brơi ih ƀuh klă dơ̆ng kơ tơlơi mơdah tơlơi yet lĕ anai lĕ. Yua dah lu kơ ană ƀuôn sang ta kơnang kơ Yuan. Hăng tơlơi Yuan thâo khăp. Mơ̆ng ngă bruă prŏng prŏng ta ñu mĭn. Ñu ta ƀuh ôh arăng hơdip lợi dụng ta đôč. Ƀing Yuan ñu pô ñu kăn brơi lui lĕ mơ̆ ih ƀuh mơ̆. Tơm ih ƀuh kơ anai soh tơ ñu. Yua anŭn ană ƀuôn sang ƀing mă bruă kơnuk Yuan ñu lĕ tơdah ƀing gih kơtang, gih khĭn, gih rơgơi ñu lĕ. Gih glaĭ Việt Nam yơh, gih pơhiăp. Lĕ kơ mơi. Hiư̆m mơi mlŭk hă, mơi hmâo mlŭk ôh, mơi thâo kơ kơnuk Đảng Cộng sản Việt Nam. Mơi dŏ anai ƀă plơi pla dih, tơdah mơi dŏ anai lu yơh mơnuih thâo pơhiăp đĭ. Samơ̆ ñu ƀu lui ôh. Tui sơkai anai ƀô̆ sơkai Lưu Bình Nhưỡng anai lĕ ñu mă bruă gah kơnuk kơna phŭn. Leh dơ̆ng djru kơ bruă kơnuk kơna mơ̆ng đảng kơ tơ ñu pô mă ăt tơ ñu mă mơ̆ ñu kăn lui lĕ mơ̆. Yua hơget, yua chỉ trích kơ bruă ñu. Yua ƀuah tơ ñu bruă ñu ƀu thâo đĭ piar anai, ƀuah bruă ñu sun ngăn, ƀuah bruă ñu ƀing giao thông, ƀing công an, lĕ mơ̆ng trong quốc hội ñu nội bộ kơ tơ ñu. Ñu ƀu mă ôh tơlơi soh kơ tơlơi mă bruă lĕ, ngă soh tơlơi phiăn, ñu tơm tơlơi soh mơkăn lĕ ñu tơ kiăng mă sơkai Lưu Bình Nhưỡng anai. Tơ̆ng kăp ñu pô. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng. Các quy định, ñu lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình phê chuẩn. Đây là kết quả điều tra mở rộng vụ án Phạm Minh Cương, sinh năm 1986, thường gọi là Cương Quyết, là đối tượng hình sự có 03 tiền án, trú tại xã Huyền Xuân, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, để tội cưỡng đoạt tài sản, quy định tại điều 4, 170 Bộ luật hình sự. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă, kơ tơlơi dăng tơpul tơ ñu, ană ƀôn sang tơ ñu pô, kơnung djuai tơ ñu pô, djă trong nội bộ kơ ñu pô, ñu dưi hek ƀơ̆ng, lĕ dưi krư̆ mơ̆n. Ƀai jai kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn ră anai ană ƀôn sang ta pơmĭn kâo prŏng ih kâo anai, kâo ƀu hmâo pô hlơi tơ ngă, kâo ngă an ninh, ƀôdah kâo ngă công an. Tui hlơi kâo kiăng ngă mông anai. Samơ̆ mông anai ñu ih dưi ih ngă. Samơ̆ tơ ih abih laih mông anŭn yơh. Ih ƀu thâo ih ngă kơ arăng anai, ih tha laih mông anŭn ñu pơdjai ih. Lŭk ƀai ih ƀu thâo. Yua anŭn hă anai ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega lĕ ñu hơdip, ta hơdip hăng ñu anai ñu pơđĭ pơgrăt anai, brơi prăk đĭ lu anai. Yuan iâu tăng lương anai. Ñu hơdip kiăng ñu yăl lợi dụng ta đôč. Ta pôl pơkrŏi anai, abih iam sam lĕ ñu tui wai yơh. Lĕ ih hơdip mơ̆ng đảng, trong nội bộ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ih giỏi quá cũng chết, ih ngu quá cũng chết. Ñu kiăng hơdip hiư̆m pă ñu brơi ih ngă tơlơi anai. Ih ƀu dưi rơbat rơgao anŭn sĕ khung ƀañ in anŭn mĕt wa. Hơdip khung kơnuk kơna Yuan anai. Cộng sản Việt Nam anai. Ih thâo lĕ khung ƀañ in. Djăp ƀot ƀot mriah ih tơm ƀơi khung sa khung anai ñu. Tơ ih rơgơi, ih mŭt mơ̆ng đảng anai lĕ, ih mŭt lĕ rơgơi. Hă anai Đảng Cộng sản Việt Nam, hă anai là lớp 1, hă anai dưi chỉ huy lớp 12. Ih ƀuh mơ̆. Lớp 12 jing đuč đač đuč ƀu hmâo thâo ngă bruă ôh, kơnơ̆ng lớp 1 yơh chỉ huy kơ lớp 12. Ih ƀuh mơ̆. Lớp 3 chỉ huy ƀing đại học yơh. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo ƀing rơgơi dŏ djă akŏ, ƀing mlŭk sa đôč djă akŏ lĕ anai. Yua kơ ta kiăng lĕ tơnăn. Thậm chí đọc báo chí, čih pô hră kăn thâo lĕ. Ñu mă bruă ană ƀôn sang. Yua anŭn kơ ñu dưi git gai, tơdah ñu mă ƀing rơgơi, ƀing cao cấp lĕ ƀing thâo hluh kơ bruă kơđi čar hiư̆m pă. Yua dah ƀing anŭn ƀuh kiăng ngă bruă tơpă, kiăng đĭ pơyar ñu hmâo sun ngăn ñu thâo ƀơ̆ng, ƀuh ñu ƀu yua, ñu yua ƀing mlŭk sel đôč ră anai. Ƀing ñu yua ƀing pai rơwă anai. Ƀing tlĕ dăp anai, ƀing pơdjai mơnuih anai. Ƀing anŭn ñu kơnuk kơna Đảng Cộng sản ñu yua. Yua anŭn sơkai Lưu Bình Nhưỡng anai ih ƀuh ñu chỉ trích kơ đảng anai hiư̆m pă, ƀu hmâo pơtê djơ̆ biă mă ta ƀuh ñu pơhiăp. Đảng suy thoái ñu iâu. Đảng xuống cấp ñu iâu ih ƀuh. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu ƀuh lĕ sơkai anai chỉ trích đảng ñu ƀuh anai ñu pơmă. Ñu ƀu hmâo mă ôh yua lĕ tơlơi pơhiăp anai ñu mă mưu kế pơkăn dơ̆ng. Tơm lý do nguyên nhân ñu mă ƀu yơh. Anŭn kah ñu kiăng djơ̆ hăng tơlơi kơ kal ñu mă ƀu ƀuh ñu pơkrư̆. Lĕ ñu krư̆ ñu sa thải, kiăng sa thải hiư̆m pă ñu mơ̆n yơh. Tơdah kiăng tui khả năng. Tơdah sơkai Lưu Bình Nhưỡng anai tơpŭng nŏ trong nội bộ đảng ñu anai lĕ ƀu thâo plih ôh, ƀu thâo ăn năn hối cải ôh tơlơi pơhiăp. Leh dơ̆ng ƀu lưới, ƀu kŭn lưới ôh tơlơi ñu plŭ ƀơi trước hội đảng anai lĕ hiư̆m pă. Ñu có thể ñu pơdjai yơh. Mơ̆ng anŭn wơ̆t mơ̆ ană gơ̆. Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ih ƀuh mơ̆ ñu pơdjai pơdjai. Wơ̆t kơnơ̆ng tăm yơh. Wơ̆t ană biă wơ̆t čô čĕ anai ñu pơdjai. Hlơi pơkơdơ̆ng tơ đảng tơ ñu pô. Anŭn ană ƀôn sang ta ƀai jai ră anai. Ñu mŭn ƀôp ih lúc nào ih ƀu thâo ôh. Ayŏng adơi. Hă anai tơdah pơdŭng pham ta mơkŏn hlơi ñu pơdjai hlâo. Ñu pơdjai ƀing ngă cán bộ anai, công an mơ̆ng xã, công an mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh anai. An ninh anai, giao thông anai, ană čơrê pê dơ̆ng ñu pơdjai hlâo ƀing anŭn. Yua ƀing anŭn kơ ƀuh kơ ñu ngă, ƀing anŭn kơ thâo ñu bruă sun ngăn tơm ƀai tơm ƀai hơblan anai, ƀing anŭn ƀuh. Ană ƀôn sang ƀuh, ƀing ană ƀôn sang ah kơna, hă anai ñu giết tiêu diệt ƀing mơnuih djă bruă kơ tơlơi mơ̆ng trong nội bộ kơ đảng ñu pô yơh. Tui sơkai Lưu Bình Nhưỡng anai ƀuh. Ñu khŏm pơdjai yơh. Yua anŭn anai dơ̆ng quá trình bắt ñu iâu khám xét cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình thu giữ nhiều đồ vật, ih ƀuh ñu lĕ gơ̆. Hiư̆m pă lĕ bruă kơ thu giữ nhiều đồ vật. Tài liệu có dấu hiệu vi phạm pháp luật phục vụ công tác điều tra mở rộng vụ án, ih ƀuh yơh. Kiăng ĕp tơlơi soh hơdôm, ƀu bruă anai, lĕ bruă anai yơh prŏng, bruă anai có thể ñu kĕp nao bruă kơ tơlơi soh ma túy. Lĕ có thể ñu iâu tham nhũng anai. Tui ñu chiếm đoạt tài sản arăng anai. Lŭm ta ñu ngă ƀuh yơh. Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án theo quy định. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai, hăng tơlơi ñu yơh lĕ anai ƀuh kơ tơlơi kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ. Ñu ƀu hmâo trừ một ai ôh kơ tơlơi anai. Anŭn tơlơi Jrai New Free mơtă kơ ană ƀôn sang mĕt wa khua mơtuan, đa dŏ kơ mă bruă kơnuk kơna, đa công an, đa mơ̆ng dŏ mơ̆ng huyện, đa dŏ mơ̆ng tỉnh, đa dŏ mơ̆ng xã. Brơi ih pơñen kơ abih bang bruă ih lăng kơ đảng. Đảng ñu anai anăm mĭn lĕ rơgơi kơ djă bruă Đảng Cộng sản hmâo. Rơgơi anai lĕ dŏ pơ sang, ƀing pơtô mluk tơ kâo lĕ lớp 1 anai nao pơtô lớp 12. Ih ƀuh mơ̆. Lớp ba anai pơtô ƀing đại học. Anŭn yơh Đảng Cộng sản Việt Nam ñu čang. Ñu ƀu kiăng ôh mơnuih tơpă, ñu kiăng mơnuih wê, mơnuih ƀlŏr, mơnuih djai mơnuih. Mơnuih sun ngăn, mơnuih djai ană plơi mưč mač plơi pla. Pô anŭn ñu yua yơh. Yua kơ, ñu yua ñu ƀu djơ̆ ñu yua kiăng phát triển xã hội ôh. Kiăng phát triển nhân dân ôh. Ñu ƀah kơ ñu lĕ dân giàu nước mạnh. Ñu lĕ ƀu hmâo, ƀu djơ̆ hmâo dân, dân hmâo giàu ôh. Nhà nước ñu lĕ đầy tớ của dân, ƀu djơ̆ ôh. Nhà nước là vua của dân. Anŭn ñu kiăng. Anŭn ñu lĕ ñu hiăp ñu anŭn. Ƀu djơ̆ nhà nước đầy tớ của dân ôh. Anŭn tơlơi ñu pơhiăp Yuan lĕ anŭn. Rơnŭk ƀing pô Yuan ñu lĕ mơ̆. Đảng Cộng sản Việt Nam thiệu hlâo mơ̆ pơtă hlâo dih. Ruă ruê. Đảng Cộng sản nói một đằng làm một nẻo ñu lĕ. Ƀu mơ̆ tui sa ñu ngă pha. Nao pha. Anŭn tơlơi anai lĕ ñu čơtlưh lŏn ala kơ ñu pô mĕt wa. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yet leh, bơni mĕt wa, ih ƀuôn sang khăp ing Jrai New Free. Hŏk mơak ih sem lăng, brơi ih lăng, brơi ih thâo pơmĭn kơ lĕ tơlơi hơdip ta ră anai. Arăng kiăng yua ta biă mơ̆ hă ta hơdip hăng arăng, arăng mơ̆ yua ta. Ană biă ñu pô, kơnung djuai ñu pô. Ơi yă ñu pô ñu pơdjai mơ̆, ƀai jai kơ ta mơnuih tui, ñu ƀu lui kơ ta. Bơni abih bang ih ƀuôn sang khăp ing.